Picah di dalam. Jadi, inyo picah. Jadi, padiannya sudah dijadi. Semangat, Pak. Masuk merah, Pak. Ah, iko kama dari tadi ko. La ilah, lai nampak ko. Kok ilang-ilang je pado je. Itu pasal apo lah, jam 9.30, tangah 6. Eh, pulang, pulang, pulang. Mak, jan purak karajo lo, Mak. Eh, buek kamera nyo purak karajo, eh. Wah, soban niang, Mak, dalam ya. Wah, apuak langsung ambiak karajo. Begu. Enak aja kerja kau, Begu. Pauik, pauik, pauik. Pauik mah, pauik. Oh. Hui muse. Baliak, liak. Joget ke? Wah, joget lu. Ado Surya. Kok sender bolong? Sender bolong, ah. Lah, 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 dah. Oke guys, hari ini kita gotong royong, guys. Cair apuaknyo ko, ah. Kasih informasi ka urang Malaysia, Paman. Oh, tu. Aman tahu ne, ah, koyo ko, cek kan. Oke guys, hari ini kita pengecoran jalan, guys. Ah. Pengecoran caleg dulu aja ko. Dapek bantuan dari sanak famili kito, alhamdulillah. Ah, balakek anjo ka jalan. Ko dana dari urang rantau. Ha, ko yo bayo ko, guys. Karajo sambia baok pisau, guys, ha. Apo dana apo ko, ya, Maral? Ah, dana daya masyarakat. Dana daya masyarakat iko bukan dana bantuan caleg batang tu kan? Ya, bukan. Ha, iko ado dari pribadi. Pribadi punyo. Untuk jalan 2 juta, untuk masajik 2 juta. Nah, berarti jumlah 4 juta. Awal angko batambah lah 500. Jadi, kalau si Wan baliak akak. Boleh kena, guys, guys. Sunguik taba. Ha. Iko kalau alun panuah dulu. Kok di sinan, duo dia di ateh tu lah. Tu dalam tu lubang ciek tu. Iyo. Cak batang limo. Badan kurang sehat tu. Indak banu, indak bakajam, ubeh. Anu tu mah. Ba deh.